Duar Bagri Press Club apitung atumpen dolamara jutang aklamalong kapang terasay kidengpon. Duar Bagri Junior Carbi Cultural Society atumpen cepatir piponsi non ang kileji ingdeng thongke raisi kepleng ni phain ko raisi pen kecheng ponji aphan hawar Carbi resort nimso ronga je aphan alira champen katalon je aphan do desang se pen sai ke klempo mahul pini Duar Bagri Press Club apitung atumpen tame kapang terasay cherabdunsi RDP dun. Lasi hawar Carbi risonimso rongaje alira champen katalon pe milong jiaphan khai dhorom chipu pe pinra Carbi tangte Carbi pu mathara khai jutang jubat kechan jiaphan Duar Bagri constituency ratame armu na cheto dunra alira cham nang pidun thapusi Duar Bagri Press Club abitung atumpen tame tuning report. News Tech Report, Carbi Anglong 24/7 News. Duar Bagri constituency along la hutang jinthur atumpen la so program la non tibang di la indeng khongkaba isi Carbi risonimso rongaje la bangso arongaje ke pachun ponji phan da Duar Bagri hawar atum bestame dode sangse kam ki klempong la sonsi tekmonong la son taksi pini nitum Duar Bagri Press Club bestame pini apor nitum apor GNC nitum stame asap sogat asai postame ke pangtir asai pini nitum deng polong la sila bangso ke deng polong jasimeni tuma churu panggang tumbang ke lagdag Duar Bagri Press Club along Presiden Bidasing Inleng dolo la pen Secretary Registrar alang nitum bahini cepat pen poson pini la cleanliness drive kideng polong par alang tu bahini pastami pini tum kado kawe pen alang nitum kan ning klong pen kachuru pajir polong la son taksi non kibang dilang ani pastami nitum son tak cleanliness drive kideng pondari pastami pini nitum dakben cisek pono la pen la jutang jubat along chota kali la pen along kaprek anstamin nitum yang si apor yang si na chitonon chi la pen Duar Bagri angkang arat antasamin nitum long kaki tami la son tak kacing hondover kutang te nitum tami anso se ke klem kidam pon thege pastami nitum bori ponji la pen pini da bangso cleanliness drive ki klem pon along kado kawe nitum long nanga chirabdun atundo alang nitum pastami nitum amen ke jongpon pelong stami nanga chirabdun kado kawe pan anstami nitum Duar Bagri Press Club hin pen ning klong pen kachuro tami banyak pon karo Apresi labang so non dak di tungi media abitung tung sai de lo masih kado wi labang so Duar Bagri Press Club presiden lebih secretary labang so ki Japon tek labang so Carbi jutang labang so along ada kisah hapon matang te labang so along stamen ditung kisah hapon stamen ki pangkir pos stamen presiden lebih secretary lakelada arti do tum pen kapon ateng sintum claim pon lo la sinilihin pen labang so Carbi Anglong arap han je bang ke lahen lo jutang pulotang te labang ke dhorom party puchi pupe pin pensi ilitum claim vek ngai laki ajaga la Carbi Anglong angkang stame neki Hindu le neki Christian le neki amuk le en neki arlengi thele la system bang avida nai lasi ilitum ahin pen na pachini bang ke lasi jutang ke ningkan sipen isive ilitum jong si jutang chinghon he pulotang te akaprek akhai ke chinghon dun thelo aposi ilitum party dhorom alam chipupi pentensi labangso katu kawe Carbi tho inglong kido Carbi stame labangso itum kachirap kachito stame itum akinang sot lasi itum yang si chirap itu tip labang te itum akhai lapen itum ajutang ke virdepo lasi song do an pustame lapen party do an pustame ilitum ke labangso jutang jubat along make dhorom party alam chipupi pentensi ning isi pensi ilitum ke labangso jutang ke pachun pon vek nang po labangso kimisen asai kachi hili kado kawe anstami itu cidia siroisri labangso tangka poisa pathethera jutang reng nanggi pusi ilitum kado kawe Carbi stame matha pensi matha vek nangi pusi nilihin pen tuning rilo